Ay, inda na kawaranggana. Nangapdosing buto ki mama. Tayo naman tinaram niya sa imo. Di ba ninyo sa dong simana, nagtugot na siya na mapunta ako dun sa event sa Bato sa October 31. Tapos kahapon, kinuribat ko siya. Tapos sabi ko, gusto ko nga ni makasiguro kung talaga nagtugot siya. Ayun na nga, maano man da ako dun, puro da yung kagatlunan. Tapos yung 1K ko, sinubri niya, nung pigsingil ko kainunga. Hindi na ako mapunta. Hindi ko ta, tinaram mo sa kiya. Pinano ko man nga ni itaram sa kiya, na mama. Tapos sabi ko baga sa imo, ikaw na magdaos ning manok, to nagbahog na ako ning urig, pati maghuhugas pa ako, tayo baga tayo katabangan, puro ka na sa cellphone. Oh, anong karilibukan na naman yung Georgette anak? Kadurdagi-daging gibuhon sa baray, pagtigbasan nga ni kamo. Kuadon yung tabak, pagtigsado kamo, buda kamo pagbusbusan. Nagsugnad na kamo? Sunod pa sa tabi ma. Oh, tanin to pa sana kamong gaara si kaso. Hapon na baga ho. Maharap na sana kamong paghurungitan ko. Muli ina niyang pag ako natigbak. Kahihilak nyo to.